Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Авӑн уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче Пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Канаш районӗнчи ӗҫе Сергей Артамонов ял хуҫалӑх министрӗ хутшӑнчӗ. Тӗп ыйтура хӗллехи хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленни, сывлӑх сыхлавӗнчи ҫитӗнӳсене тишкернӗ. Асӑнса хӑвармалла, нихӑҫанхинчен ытла юлашки тапхӑрта Канаш енӗн медицина юхӑмне 72 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Малтанхи инструктаж районӑн акт залӗнче иртрӗ. Канаш районӗн тӗп тухтӑрӗ Сергей Шерне сывлӑх сыхлавӗнчи улшӑнусене асӑнчӗ. Кӑҫал 15 миллион тенкӗ ҫӗнӗ оборудовани туянма уйӑрса панӑ тата 2 миллион тенкӗ ҫурӗ сӗтел-пукан туянма палӑртнӑ. Сергей Александрович ял тӑрӑхӗсене ӗҫлеме килекен фельдшерсене 500 пин парасси ҫинчен те асӑнчӗ. Лӑп-лапа пуҫтармалли ещӗксене вырнаҫтарни ҫинчен те сӑмахларӗҫ. Пӗтӗм ӗҫсене авӑн уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне вӗҫлемелле пулнӑ. Ку ыйтупа Ачча, Кӑшнаруй, Энтриел ял тӑрӑхӗсенчен паян ҫирӗп ыйтрӗҫ. Республика шайӗнче инициативлӑ бюджет мелӗпе усӑ куракансем те пулнӑ, ҫав шутрах Канаш районӗнче те. Чӑваш Ен хыснинчен ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 105 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хӗллехи хутса ӑшӑтмалли тапхӑра социаллӑ объектсем хатӗрленсе ҫитнӗ. 29 шкул, 19 ача сачӗ. Пӗтӗм котельнӑйсем юрӑхлӑ, угольне туяннӑ, пӗлтерчӗҫ паян. Тепӗр ярӑмра Шупашкар хули 550 ҫул тултарнӑ ятпа иртнӗ уявра кашни муниципалитет хутшӑннӑ. Канаш районӗ тӑваттӑмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Паян хастар хутшӑнакансене тав хучӗсемпе Светлана Иванова чысларӗ. Сухайкасси ялӗнче пурӑнакансемпе тӗлпулу клуб ҫуртӗнче иртрӗ. Строительство тата ҫӗнетӳ ӗҫӗсене вӗҫлесе пынӑ май лару иккӗмӗш хутра иртрӗ. Пурӗпе кунта 1300 ытла ҫын пурӑнать. Демографи тӗлӗшӗнчен пӗлтерӳ тунӑ тӑрӑх, 2019 ҫулта сакӑр ача ҫуралнӑ, 12 ҫын вилнӗ. Кун ҫинчен ФАП ертӳҫи Людмила Николаева пӗлтерчӗ. Вӑл ҫак юхӑмра 30 ҫул ытла тӑрӑшать ӗнтӗ. Ял халӑхӗпе кӗрхи уй-хир ӗҫӗсем ҫинчен те сӑмах пычӗ. Кӑҫал тухӑҫлӑх шайӗ пысӑк. Ҫавӑнпа кӗрхи ярмӑрккӑсенче кил хуҫалӑхӗнче ҫитӗнтернӗ апат-ҫимӗҫе сутма тӑрӑшмалла. Калӑпӑр, Канаш хулин пасарӗнче паянхи кун тӗлне пилӗк хуҫалӑх продукцийӗсене сутать. Ҫак ӗҫе ыттисене те явӑҫма асӑрхаттарать Владимир Степанов. Ҫулталӑк вӗҫленсе пынӑ май налук тӳлевӗсене те пурнӑҫламалли ҫинчен сӑмах пычӗ. Юлашки ҫулсенче Сухайкасси ял тӑрӑхӗ Павел Семенов ертсе пынипе чи лайӑх вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗ ята илсе 120 пин тенкӗне тивӗҫнӗ тата шыва кӗмелли вырӑна йӗркелесе 50 пин тенкӗне ҫӗнсе илнӗ. Халӗ ертӳҫӗ умӗнче ҫӗнӗ тӗллевсем. Ялти аталану мелӗсене тӗпчет, унсӑр пуҫне укҫа ӗҫлесе илсе пурӑнма, ентешсене сӗнӳсем пама та хатӗр. Пирӗн ку стенд ҫинче кӑтартнӑ эпир хамӑр ялта мӗн тума пултарнӑ япаласене вот вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Это пыл, как бы сотовый мед, тепӗр сугай чай, Иван чайран тунӑ ферментированный чай. Вӑл магазинсенче хаш суда пуҫларӗҫ Малтан эпир тума пуҫласанах вӑл еще магазинче пулман, тӗрӗссипе каласан. Халь вӑл аталанса пырать, уже магазинсенче, сахароксенче, магнитсенче суда пуҫланнӑ. Но вӗсем хутӑштараҫ, хура чайпала хутӑштарса, чтоб ҫынсен хура тесе тухтӑрсе. Если террасынан хӑй те хура тесе тухать, но вӗсен хутӑштараҫ пире. Тутлӑрах пулать пӗлмес. Кунта опять-таки воскран ҫын пирӗн хӑй формисене туса ҫакӑн пек ҫуртасем тӑвать. Клубӑн иккӗмӗш хутӗнче ҫак куравӑш кӑна мар, кану вырӑнӗ те тата пӗчӗк производство вырӑнӗ те пур. Ял ҫынни лазер станокӗпе ӗҫлеме пӗлекенскер, ҫакнашкал илемлӗхсене те ӑсталать. Ҫын ӗҫлесен, аталансан вӑл ӗҫ вырӑнне тӑвать. Ял ҫыннисемех унпа ӗҫлеҫ. Унтан кайран пӗчӗккӗн налогсем яла киле пуҫлаҫ, района та налогсем килеҫ. Поэтому ялта ҫын ӗҫлени – это савӑнӑҫ. Тӗрлӗ тӗслӗ пылак апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме юратакансем валли тӗпел те йӗркелеме тӗллев лартнӑ. Ман ун торт тӑвас килет. Вот тортсем сутать. Ун пур, ун патне ҫын заказать тунӑ торт, вӑл килет кунта. Здесь полностью готова кухня. Именно мӗн торт валли кирлӗ, вӑл ҫавна илет, ҫакӑнтах пӗҫерет, кайса парать. То есть килте ун хӑйне валли илес ҫук. Кунта веҫех хатӗр уже. Каждый ҫын хӑйне валли оборудование илсен, вӑл хакла ларать. А кунта на всех есть уже, килнӗ, ӗҫленӗ, кайса панӑ. Ҫакӑнтах харпӑр хӑй ҫине ӗҫлес текенсем те ятарлӑ кӗнекесене вулама пултараҫ. Кун пек кӗнекесем те ахаль пирӗн ял библиотекисенче ҫукка, ниҫта та пӗр библиотекӑра тупаймастӑр. Кунта только чисто хамӑр лартнӑ кӗнекесем. Кунтах пур ӗнтӗ пирӗн бизнес-плансем, то есть халь ӗнтӗ Министерство сельского хозяйства грантсем парать. Кунта уже хатӗр бизнес-плансем килсе пӑхма пулать, шутлама пулать. Мӗнпе ӗҫлес килет, мӗн тӑвас килет, мӗн чул укҫа кирлӗ. Каран ҫак бизнес-планпа кайма пулать Министерство сельского хозяйства грант илме. Грант уже до 3 миллионов как бы укҫа деньги илме пулать, ялтах ӗҫлеме пулать. Ҫамрӑк ертӳҫӗ тӑваттӑмӗш ҫул кӑна ӗҫлесе пырать пулсассӑн та унӑн тӗллевӗсем, ӗмӗчӗсем ҫав тери ансат. Канашсен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов. Ҫак кунах Канаш районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ патне кӑсӑклантаракан ыйтусемпе ҫынсем ҫитрӗҫ. Йышӑну вӑхӑтӗнче усӑ курса вӗсем яла автобус ҫӳременнишӗн пӑшӑрханӗҫ. Тӗплӗнрех кун ҫинчен пирӗн сюжетра. Паянхи тӗлпулӑва виҫӗ ял ҫынни пӗр ыйтӑва татса парас тесе хутшӑнчӗҫ. Ака уйӑхӗнчен пуҫласа Ҫеҫпӗл ял тӑрӑхне кӗрекен Матьшу ялӗнчен Канаш хулине автобус ҫӳреме пӑрахни хӗн кӳрет. Хӗрарӑмсенчен чи асли Лидия Николаева. Унпа пӗрле хӗрӗ тата ял старости килчӗҫ. Вӗсем кун каҫипе икӗ рейс тусассӑн та кӑмӑллӑ пулӗччӗ тесе пӗлтереҫ. Эпир хотя бы икке. Пӗрре Канашалла, тепре Канашран каялла. Икӗ ҫул пире нумай кирлӗ мар рейс. Икӗ рейс анчах. Пӗрре унталла, тепре каялла. Канаша ҫӳреҫҫӗ те, ҫӳрекенсем те пур. Ҫул ҫинче шутӑрсем Таксипе ҫӳреме. Сергей Артамоновпа Владимир Степанов ҫак ыйтӑва кӗске вӑхӑтра татса пама май пур тесе шантарчӗҫ. Канаш ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Владцева. Районта кӗрхи ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Аграрисем кӗлетсене чӗш тырӑпа тултарнӑ, кӗрхисене те акса пӗтереҫ. Тӗплӗнрех эпир кун ҫинчен АПК уйрӑмӗн ӗҫченӗсемпе калаҫу ирттертӗмӗр. Халӗ вара кун ҫинчен сюжетра тӗплӗнрех. Канаш районӗн уй-хирӗсенче вырмаҫӑсем вӗҫленсе пынӑпа пӗрех. 18 пинте сакӑр ытла гектар лаптӑк ҫинче ӗҫсене ирттернӗ. Тыр-пулӑн вӑтам тухӑҫлӑхӗ гектартан 26 центнерпа танлашнӑ. Ҫӗрулмин тухӑҫлӑхӗ вара вӑтамран гектартан 220 центнерпа танлашать. Кӗрхисене 5 пин те 500 гектар лаптӑк ҫинче акса хӑварнӑ. Халӗ ҫурхисене акма ҫӗрсене сухаласа хӑварас ӗҫ пырать. Ку тӗлӗшпе Канаш агро хуҫалӑх уйӗсенче те ӗҫ вӗрет. Пирӗн, конечно, малтан йывӑр пулчӗ. Ҫӗрсем питӗ ӳссе ларнӑ пулнӑ ӳсентӑранпа, вӑрмансемпе. Вӗсене тасатмалла пулнӑ. Ҫавӑнпа вӑй нумай хунӑ лекрӗ. Ҫынсем, конечно, тӑрӑшрӗҫ. Ҫавсем пулах паянхи кун 2200 ытла эпир гектар мӗнсем зерновойсем туса илтӗмӗр. Ну, урожай енчен каласассӑн, кӑҫал условисем лайӑх пулчӗҫ. Яровойсем участоксемпе даже алӑ сетне те панӑ хӑшӗсем, но в основном среднем пире туртса илчӗ, конечно, озимойсем. Озимойсем пирӗн япӑх пулчӗҫ темелле. Мӗншӗн тесессӗн пӗлтӗрхи условисем вӗсене развиваться тума аталанма памарӗҫ. Ну, калас пулать, конечно, малалла хыҫӗнче шутлатпӑр эпир. Вон зя поднимать тӑвасси пирӗн малтанхи ӗҫсенчен тӑрать хальхи вӑхӑтра. Ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ, соляркӑсемпе эпир обеспечить тунӑ. Зарплата енчен тоже аванах илеҫҫӗ ман шутпа. 25 пин, 30 пин кашни уйӑхра илсе тӑраҫҫӗ ҫынсем. Купин малла аталантарас пулать. Хамӑр базӑна крытый токсем тӑвас пулать, сортировальный установкӑсем илес пулать, трирсем, сушилкӑсем тусан йӗркелесе ямалла тесе шутлатӑп эп. Пирӗн где-то общий гектар уже пин, 3 пин ытла гектар. Но вӗсенчен эпир 2 200 кӑларӑм уже акса тунӑ. Кӑҫал сухаласа хӑваратпӑр где-то 2 500 пирӗн уже освоены, чтобы земли были. Чаплӑ педагог, ӗҫ ветеранӗ Агнеса Ивановна Иванова 90-ри ҫавра ҫулне кӗтсе илчӗ. Вӑл Канаш енне кӗрекен Мӑкӑр ялӗнче пурӑнать. Сумлӑ ватӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе саламларӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Ӗмӗр ӗмӗрлеме, пурнӑҫ тума ҫӑмӑл мар, анчах та ҫынпа кӑмӑллӑ пулсан, ура хумасан хисепе те ҫухатмӑн. Ҫакӑн пек Агнеса Ивановна Иванова ҫинчен кӳрӗшсем, ялта пурӑнакансем калаҫ. Вӑл авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Вӑрмар районне кӗрекен Аслӑ Чак ялӗнче кун ҫути курнӑ. Ҫемьере вӗсем ҫиччӗн пӗр тӑвансем ҫитӗннӗ. Канашри педагогика училищине вӗренсе пӗтерсессӗн ҫамрӑк специалист Чакаҫ ялӗнче кӗҫӗн классене вӗрентекен пулса тӑрӑшнӑ. Пурӗпе ӗҫ стажӗ те сумлӑ ватӑн 41 ҫул ытла. Вӑрҫӑ ачи эп вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вырса кӗнӗ педучилищӗне. Вӑрҫӑ чарӑнсан вӗренсе пӗтернӗ. 47-мӗш ҫулта ӗҫлеме пырап чакаҫа. Мерескин мана мӗнле каймалли кӑларса ячӗ. Хапха умне ҫитрӗм те Чакаҫ ялӗ умне пысӑк фанер татки ҫинче пӗлтерӳ тӑрать. Карантин теме юрамасть, сибирская язва тет. Вот ҫавӑн пек вӑхӑтра пырса кӗтӗм Чакаҫ Хура мар мана сибирская язва пуҫасран кӗтӗм. Учительсемпе паллашрӑм. Анна Ивановна Ванеркова хӗрарӑм пурччӗ. Николай Иванович Ахазова, Агапия Алексеевна Ахазова, Тимофей, Тимофей Аркадьевич шӑллӗн арӑмӗ пӗрле ӗҫлемеллеччӗ. Вот ҫавӑн пек шкулпа паллашрӑм. Ага. Сибирский язвӑран хурамасӑр килсе. Кайран ӗҫлеме тесе карӑм тепӗр икернерен. Августӑн 15-мӗшӗнче Сибирский язва Анна Ивановна илсе кайнӑ уже. Вилнӗ. Тепӗр ҫын Михайлов Семен текенни вилнӗ. Чакаҫсем та пӗлеттӗм те кунта. Ҫавӑн пек йывӑр вӑхӑтра ӗҫлеме пуҫларӑм, ӗҫлерӗм. Вунтӑватӑ ҫул Чакаҫ шкулӗнче, ыттине вара Мӑкӑр ялӗнче ӗҫленӗ. Кунта ҫамрӑк хӗрача мӑшӑрлансан куҫнӑ. Агнеса Ивановна тӑватӑ ача амӑшӗ. Мӑшӑрӗнчен ҫамрӑклах юлнӑскерӗн пурнӑҫне те пӗчченех ҫӗклеме тӳр килнӗ. Тӑватӑ ача ман ачасене вӗрентес пулать. Пӗччен эп, зарплата пысӑк пулман текен. Ага. Высшее образование параймасть пуль тата кивӗ пӳрт илнӗ, йывӑҫ пӳрт. Ҫынсем пурте пӳрт тӑва пуҫларӗҫ. Ман та ҫӗн пӳрт тӑвас килет, ачасене ӳстермелле пӳрт те тӑвас шухӑш ман. Ҫавӑнпа шутларӑм ачасене среднее специальное образование парас, хӑйсене хӑйсем ӗҫлесе пурӑнакан ҫынсем пулччӑр. Вот эп каланӑ ҫитрӗ ман ачасем тӑваттӑш те пурте хӑйсен вӑйӗпе ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ, только ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ, йывӑр ӗҫпе ӗҫлеҫҫӗ. Пӗри машинист, асли хӑй ирӗкӗпе эп машинист пуласшӑн, шкултан поездсем чупне чӳречерен пӑхса ларнӑ терӗ, хӑй кайса кӗчӗ. Тепри Шупашкара энергетический техникум Владислав тенине Владик вӑл ҫавӑнта кайса кӗчӗ. Тепри шофер пулас килнӗ Янкӑчра средний шкул пӗтерчӗ те унтан шофера вӗренсе тухрӗ. Хӗр ачи кӗҫӗнни электротехникум связи. Ҫав тери тарават та сӑпайлӑ ватӑ 90 ҫул тултарнӑ тесе те калаймӑн. Вӑл паян йӑлтӑр-йӑлтӑр куҫсемпе, савӑнӑҫлӑ кулӑпа ачи-пӑчисене кӑна мар, мӑнукӗсене те савӑнтарать. Агнеса Ивановнӑн вӗсем ҫиччӗн тата 10 кӗҫӗн мӑнук. Чи кӗҫӗнни халӗ икӗ уйӑхра кӑна-ха. Ял-йыш хушшинче сумлӑ та хисеплӗ ҫын патӗнче хӑнасем те йышлӑ. Эльвира Яковлева патшалӑх президенчӗн салам ҫырӑвне вуласа пачӗ, парнепе чысларӗ. Канаш район администрацийӗн пуҫлӑхӗ ячӗпе Владимир Николаевич Степанов ячӗпе хам ятран питӗ пысӑк хӗрӳллӗ салам. Телей пултӑр, телейӗ пур пуль тесе шутлатӑп сирӗн. Телей пулмасан сирӗн пӳртре ҫакӑн пек нумай ҫын пулмасть. Тӑвансем юнашар, хӑнасем юнашар, кӳршӗсем юнашар. Яланах сирӗн сывлӑх пултӑр, телей пултӑр. Ял тӑрӑхӗн администрацийӗнчен те тав сӑмахӗсем ҫывхарса ҫитрӗҫ. Кинемине вара парнесенчен те ытларах ӑшӑ кӑмӑллӑ сӑмахсем чуна килентерчӗҫ. Туслӑх фольклор ушкӑнӗн артисчӗсем те чаплӑ концерт лартса пачӗҫ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Паянхи кун Агнеса Ивановна пӗччен мар, ывӑлӗпе Александрпа тата кинӗпе шӑкӑл-шӑкӑл пурӑнать. Кил-ҫуртри пур ӗҫе те хутшӑнма тӑрӑшать, пӗлтереҫҫӗ ҫывӑх ҫыннисем. Выльӑх-чӗрлӗх пӑхма та яланах пулӑшса пынӑ. Пахча ҫимӗҫсемпе те нумайӑшне унран вӗренсе пыратпӑр. Нумайӑшне ҫамрӑк чухне унранах вӗреннӗ ӗнтӗ. Ҫамрӑкла пурӑнма пуҫланӑ пӗрле. Вӑрӑм кун-ҫулӑн вӑрттӑнлӑхӗ те ӗҫпе туслӑ пулнинче, ҫынна хисепленинче тесе пӗлтерет 90 ҫул тултарнӑ кинеми. Ӗҫе юратмалла, пӗрне-пӗри юратмалла. Ҫынна курайманлӑх пулмалла мар. Вот пӗрне ман чӗрере ҫынна курайманлӑх ҫук. Мана усал калакансем те пулнӑ пуль, пулаҫ те пуль. Ман вӗсем ҫине ҫилленсе тӑрасси ҫук. Самое главное ҫынна ыр кӑмӑллӑх кирлӗ. Ыр кӑмӑллӑх кирлӗ. Пӗрне-пӗри юратас, пулӑшас шухӑш, ӗҫлес шухӑш пулмалла. Ӗҫпе ҫын пурӑнать, ӗҫпе ҫын тӑранать. Ӗҫлес пулать самим. Вӗп ҫавна калаҫҫӗ. Вӗренес пулать, ӗҫлеме вӗренес пулать кӗтех. Канаш Ен хыпарӗсем кӑларӑм валли Ирина Константинова, Елена Блацева, Павел Павлов, Мӑкӑр ялӗ. СССР спорт мастерӗ Вячеслав Краснов ячӗпе иртекен хӑвӑрт утассипе ӑмӑртусем районта ҫирӗммӗш хут йӗркеленчӗҫ. Шелтем ялӗнче спортсменсем пӗтӗм республикинчен пуҫтарӑнчӗҫ. Уява физкультурӑпа спорт министрӗ Михаил Богаратов уҫрӗ. Вячеслав Максимович олицетворял большую эпоху в развитии физической культуры и спорта в нашей республике. Он являлся той точкой отсчета, с которого начались славные, великие традиции достижения наших спортсменов. Мы с его помощью и при помощи его руководства вышли на мировой уровень. Чувашскую республику, республику знал весь мир. И это была большая заслуга и огромный вклад Вячеслава Максимовича. Шелттем ялӗнче иртекен ӑмӑртусем кӑҫал ҫирӗммӗш хут йӗркеленчӗҫ. Вӗсенчен юлашки тӑватӑ ҫулӗ Вячеслав Максимовичсӑр ӗнтӗ. Паянхи кун спорт мастерӗ вӑхӑтсӑр ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайни унӑн тус-тӑванӗсене, паллах, пӑшӑрхантарать. Говорить тяжело об этом, время пролетело очень быстро. Но радует то, что уважают его память, приезжает с большой любовью, чувствуется, и проходит как праздник. Конечно, грустно немного, что его нет. Вот, слезы на глаза наворачиваются, тяжело сдержаться, но жизнь продолжается, деревня хорошеет, все больше и больше участников. Спасибо всем. Пирӗн пичче вилнӗ хыҫҫӑн тӑватӑ ҫул иртрӗ. Мӗнле калас, время лечит, время не лечит. Пире питӗ йывӑр. Уҫуккишӗн пирӗн вӑл Фаинӑпа иксӗмӗре валли атте вырӑнӗнче пулнӑ. Совет, поддержка пирӗн ҫуккӑ. Ытларах вот пичче, ҫуккӑ пичче. Вот ҫавӑншӑн питӗ кулянатпӑр. Ун нумайтарах пурӑннӑшӑн эпӗ савӑнаттӑмӑрччӗ. Ну, соревнованине кашни ҫул савӑнса килетпӗр. Мӗншӗн тесен ҫынсем ӑна халалласа килнӗшӗн чун савӑнать. Ну, мӗн калас, нумай ҫулта та ҫав пултӑр тесе шутлап. Ӑмӑрту вара ҫулран ҫул вӑйланса пырать, хутшӑнакансен шучӗ ӳсет. Участники собираются со всей нашей республики. Мы благодарны всем, кто сюда приехал. Хочется отметить, что Вячеслав Максимович всегда гордился, что он канашский, и именно с этой деревни Новошатямский. Он был патриот не только республики, но любил свою малую родину и очень много сделал для Канашского района. Паянхи кун Вячеслав Красновӑн тӑван ялне ӗҫтешӗсем, тӑванӗсем, вӗсен хушшинче ывӑлӗпе мӑнукӗ те, тӗнче шайӗнче палӑрнӑ спортсменсем ҫитрӗҫ. Петр Федоров 79 ҫулта, Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ ялӗнче пурӑнать. Нумай пулмасть вӑл Мускавра пилӗк тата вунӑ километр чупса ҫӗнтерӳҫӗ ята илнӗ. Вот мӑшӑл ҫак ветеранский движенинче выступать, участвовать тӑвап. Ҫакӑн пек соревнованисенче килсе выступать туса ҫамрӑкланан татах малалла соревнованинче выступать тӑвас килет. Вячеслав Максимовичпа та эпир техникумра, энерготехникумра вӗреннӗ, ҫавӑн чухне пӗрле соревнованинче выступатпӑр, пӗрле лайӑхах пӗлетпӗр. Халь пурӑнмаллаччӗ, мӗн тӑвас тен, ҫук. Ак пирӗн пурнӑҫ малалла пырать, пирӗн малалла пырас, пурне те питӗ пысӑк салам. Мӗне калас пирӗн чӑвашсем, сывлӑх пур, утатпӑр, утатпӑр, сывлӑх пур. Пурӗ ӑмӑртура виҫҫӗр ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Ушкӑнсен хушшинче куҫса ҫӳрекен кубока саккӑрмӗш номерлӗ Олимп резервӗн спорт шкулӗ ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗш вырӑна вара Канаш районӗ тухрӗ. Олеся Григорьева, Павел Павлов, Шелттем ялӗ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленсе пычӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.